social media-t, net-ot ekke gurpak har de ekkan iye bisoy ai de. Te siyen olode hi, ejo bhante egottor sei, nohole siyong nei, nohole siyong nei. De goda net-ot mane siyen gurpak har ai de. Te siyeni olode te bhante dagi do je bak bak oleyo, tara do harore hudi no gotton. De, te Buddho dhormor mote jemon Hindu dhormo guru uno bak agon, Musolman dhormo guru uno bak agon, te Buddho dhormoro mane bak agon, Hinojan, Mohajan. De ino bak agon de. Tole ba ini ja doge te je do mane dhormo rokka gotton. De, te ennye do tara ei harore do hudi no gotton, harore bile no matton, no pidodon, no dotton, o, harore do ei hosto no dedon, harore mare no peladon, bhante dagi de. Oi ki na no? Te jiun ei amar jattore rokka guribak, tara na hi nang hoide mare pela peli gotton, nijor jat bei, oi ki na no? Nijor jat bei, ma bon, tole tara ini mare pela peli no gotton tara. He, tole tarare na mane siyen egottor obatte muloto se haman andolonan iye gocchonne satro une de. Oi ki na noi? Te tara egottor ole na suk obode. Tara na hi nang hoide nana tin ser dol onei oi ba Changmare Changma mare pela peli gotton. Oi ki na noi? Te tarare na egottor obatte mul bisoyan. O, te bhante de do harore hi hudi no gotton. Tara do je gome dale agon, dhormo rokka gotton. Oi ki na noi? Te onno onno sadharon jiun ba party agon, tarare na egottor obatte mul bisoyan. Te tara na hi nang hoide bibinno ba huti gotton, ba mare peladon. Oi ki na noi? Te tara jodi egottor ole se mare pela peli huti gora guri siyen do mada hai siyen do no obo. Changma Changma de, pahari un hora de, e sekke tara jattore gome dale rokka guri paribak, dhormo rokka guri paribak, dhormo rokka guri paribak. Senotte tarare muloto egottor obatte hoye diya de. Te e pasapasi je bhante unore se pagot borana, siyen do mane thik noi. Te bhante une do harore noyo hamara don, harore bundugo no matton, harore noyo pidodon, harore hudiyo no gotton, o. Tole iyen ekkan bejal noi. E senotte te iyeni birat oporad oi, siyeni jara legodon de, ebong jara support dedon, birat kormo ijebe hoi tara. De, haron bhante de agon hitte tumi nirapode agode. De, haron bhante dagi hiyong kutir no thele, ekkon Changmane majare no thele ekkon. Hiyong kutir no thele de, hiyong kutir age hitte bhante dagi sini rokka gotton jagan. Nohole ei je jaganit hi nang hoide Bangal loi bejal, iye, Sidire loi bejal, Sobajal loi Buddho debota jokko upodrob, te no attun sini na bhante dagi bises guri dan don hiyong kutirotte o. Oi ki na noi? Te uboni do hub hom dega jai. Jini mane gom jaga hebatton sini hub hom dega jai dan dedede. Tumi jini bihar kutir sini so, nohole Sidire loi bejal nohole hi bejal sini no nei. Te bhante dagi sini rokka guri no dedon jagani o. Tole tumi nirapode no ago. Bangalunor jemon rokka hi, jodi Sidiri on tole hem tole, tole Bangalune jiyot nirapode than. Siyot de tara asroy siyan. Te tumi Changmaunor asroy, Adibasinor asroy hi? Bihar kutir bhante dagi. Iyune agon hitte tumi nirapode agode no. He, te tole gun bibinno bhabe tara rokka no gotton. He, poran bolare de. Te senotte iyeni ei iye gorana mane ini thik noi. De iyeni biret kormo obo. Jara hodon de, jara legodon, jara siyeni support dedon siyeni biret tara pap obo, kormo obo, jonmo jonmantore sigun batte no ebakkoi. Jara se hodani hodon de, bhante dagi siyong nei. De, biret kormo oi jebo. Jonmo jonmantore tara batte no ebakkoi de, bat. Sigun obokke batte ebakkoi de. Hoi kolpo kolpo kol porjonto batte no pan. Hono siyen sima nei, jara siyen legodon de, jara siyen support dedon. E senotte jemon Bhogoban Buddho ek somoy hi, Puccho Buddhore hoyede de, otidi ai, purbo jonmor Puccho Buddhore hoyede, ai Buddhore siyong dinedi hi, sugundi hana haddo de, gom gom haddo dinedi hi lab, siyen hoyede de. E se kormobo Buddho one pojjonto jari no parede. Buddho one pojjonto 3 mas pojjonto bole borsa ojot pinosoron jeinei je siyong no paide. Siyong de. Oi Puccho Buddhore hoyede. E Buddhore siyong dinedi hi lab hoyede. E no dine, no dile do bala. Se hoyede de, e 3 mas pojjonto Bhogoban Buddho yo pinno soron jene je gom haddo no pai de. Mane nimno sreni haddo hei de bole. Nimno sreni haddo 3 mas porjonto hei piyede de. Te ar ekko olode Lusok Estobir. Te bole ekko otidi orohot bhantere siyong hada solat nindi gocche de. Siyong heno pai para te ontorai gocche de. De, sibe tayo siyong hene mene muri jiyodi. Se Lusok Estobire de. Puro jonome ekko orohot bhantere siyong hebatte ontorai godede de, siyong heno pai para. De, sibe Lusok Estobir one Gautam Buddho sasonot. Sibe gai gai siyong dileyo gai gai odrisso oi jai de, heno pai de. Ene dan don manye. Ene dan don mujungot thai, hintu se poredi hudu jai de hobor no pai. Dani obosta ene don de, oi mane tai heno pai de. Oi purbo jonome ekko orohot bhantere siyong hade ontorai gocche de. De, senotte jara ene anya guri sini legodon, kormo phol no doradon, sini birat pap oi jebogoi. Iyen tara ekko dibe bhikkhu sromon agon nai. De, hajar hajar bhante sromon agon, tarare siyong bondo egotton no hole. Te bhante de egotton, te tara hi harore majjon nai, bunduk mallak nai, pidodon nai, habodon nai, ejabo. Ei porambolatte gome dale da tara agon, rokka gotton porambolanore, te sini do manjore ekkan ei hi, siyen ekkan golojok bejal sristi gorede noi. Ei sini te jiyen amar ei mul egottor obar hoda, siyen do sadharon je party agon. Ei tara na maramari, habahabi, loralori gotton. Changma Changma o, siyon na egottor obar bisoy anicche de. Te tara egottor ole na bekkunor ekkan suk odo. Oi ki na noi? Jiyen mul bisoy noi, siyen tuli nei. O, dan nei, dan nei her jara jari. O, te dan nei siyot her jari ne lab age de. Iyen do noyo hamara, noyo dorer, noyo huti no gorer. Te siyen, se subject-an, se bisoyan ullekh gurinei hi lab? O, jemon tui, jiyen ami ekke Changma duk padon, Adibasine duk padon. Tole se dukkan teran pebatte, mukti pebatte siyan na mul lokko uddeccho egottor ona. Party manuchchune. Te na heju mane dukkan humi jebo udi. Oi ki na noi? Te tui sel majjon tore. Bukkot putti. Tui do, tui judi to aj honna majje sello more. Hi mile marlo, na morode marlo. Na hi Bangale marlo, Changma marlo, honna marlo. Siyen judi to ajje to do ende muri jebe goi. Oi ki na noi? Muri no jebe oi. Te tor usit hi obode? Sel poda hi oi? Doctor-e do jana. Sel loi ni sikitse gorana. Oi ki na noi? Ta mul bisoy olode amar hi? Je party manuj agon siyen olode egottor ona. Te bhante uno bisoy sini egottor ona alada se bisoy sini. Sini hono noyo hamara bhante dai hono hudiyo no gotton. Ja doge te dhormo rokka gotton. Je je nikayot age. Oi ki na noi? Tole sini tulona mane sini onattok, sini pap obode. Sini jara polli jibe likki ebong se gune gune jiun sabot dedon tarar bire kormo obo, pap obode. Ei senotte siyan jiri no gorana usit de.